اما معكم اما مع الجمهور. بغيت نقول لهم la première des choses, c'est merci على الحب اللي حتى اللاعب. Il y a de garder quand même une ossature du groupe. Comme j'ai dit, ما كنبغيش l'ingratitude et واخا je sais qu'il y a beaucoup de gens اللي كيتسناو souvent beaucoup de changements, mais c'est ce groupe qui nous a ramenés en demi-finale de Coupe du Monde واللي فرح المغاربة. Donc ما نساوش le très bon travail اللي داروا. Mais il y aura quand même quelques changements et quelques joueurs qui viendront dus aux blessures et dus aussi à l'évolution de l'équipe, de ce que je veux voir dans quelques temps et surtout à l'avenir. Voilà. Ensuite, on aura les questions, إن شاء الله. C'est ça? Ouais. Alors voilà, les gardiens de but. Donc on aura les trois gardiens de la Coupe du Monde. Et إما Yassine Bono du FC Séville, عندنا Mounir Khajoui de l'Wahda en Arabie Saoudite, Reda Tagnaouti du Wydad, et on aura Mehdi Ben Abid du FUS de Rabat. Les défenseurs, Ashraf Hakimi du Paris Saint-Germain, Naïf Aguerd de West Ham United en Angleterre, Ghanem Saïss, le capitaine de Besiktas en Turquie, Noussair Mazraoui du Bayern de Munich en Allemagne, Riyad Shahdi du FC Barcelone, Achraf Dari du Stade Brestois en France, Jawad El Yamiq du Real Valladolid en Espagne, Abdelkader Abqar du Deportivo Alaves en Espagne, Yahya Atiatullah du Wydad de Casablanca et Ayoub Amraoui de l'OGC Nice en France. Au milieu, Sofiane Amrabat, Fiorentina, Abdelhamid Sabiri, Sampdoria en Italie, les deux, Azzedine Ounahi, Olympique de Marseille en France, Benjamin Bouchouari de Saint-Étienne en France, Bilal El Khannouss du KRC Genk en Belgique, Imran Louza du Watford FC en Angleterre et Yassine Kechta du Le Havre AC en France. Les attaquants, Hakim Ziyech, Chelsea, Angleterre, Abdessamad Ezzalzouli, Osasuna, Espagne, Zakaria Aboukhlal, Toulouse Football Club en France, Youssef El Nesyri, FC Séville, Espagne, Anas Zaroury, Burnley FC en Angleterre, Walid Cheddira, SSC Bari en Italie, Abderrazak Hamdallah, Al-Ittihad Jeddah en Arabie Saoudite, Sofiane Boufal, Al Rayyan SC Qatar et Ibrahim Salah, Stade Rennais en France. Donc on sera une liste de 30. On a beaucoup de joueurs issus de l'équipe olympique. C'est une donnée importante pour moi de préparer aussi l'avenir, qui sentent le groupe. Peut-être que dans certains de ces jeunes joueurs, en cours de semaine, ils pourraient réintégrer, pour information, les U23, parce qu'ils ont des matchs amicaux, ils préparent la Coupe d'Afrique U23. Mais l'idée pour moi, c'est de les intégrer rapidement avec le groupe qui a fait le mondial. Voilà. الآن نمر إلى فقرة الأسئلة. نرجو من جميع الزملاء يقدموا أنفسهم والمنبر اللي يشتغلون به، والسؤال يكون مباشر حول اللائحة. شكرا لكم. سي وليد، السلام عليكم، اسم انس، Maroc.ma. السي وليد، كان عندك اجتماع ولا لقاء مع ابراهيم دياز، كان في اللائحه الموسعه، كانت هضره عليه بزاف، حتى الوالد ديالو اكد بان غادي يحمل القميص، تم الاستدعاء ديالو كذلك من المنتخب الاسباني. اذا ممكن تعطينا تفاصيل اكثر، شكرا. أول حاجة على Brahim, parce que ça, c'est vrai que حنا on n'a jamais communiqué sur le cas de Brahim Diaz من الأول. كتعرفوني je suis honnête. C'est vrai que j'ai voyagé à Milan pour le rencontrer, pour avoir une discussion honnête avec lui, et il a été très honnête. C'est un joueur qui a la double nationalité. Il peut jouer pour l'Espagne ou pour le Maroc. On a eu une discussion sincère. Il se doit de faire un choix. بحال اللي قلت من الاول وهو كيعرفها. Nous, on n'est pas dans la négociation. Et je serai jamais dans la négociation. اللي قلتها من الاول غنبقى فيها. اللي باغي يجي المنتخب مرحبا. بالحق ما خصناش حنا نديرو ديك الضغط على اللاعبه quand il y a des doutes, quand il y a des incertitudes ou bien quand ils se posent des questions. C'est pas blanc ou noir, c'est pas اليوم ولا غدا. Aujourd'hui, il y a beaucoup de binationaux qui se posent pas des questions mais qui doivent faire un choix. كاينين qui font des choix rapidement, كاينين leur faut un certain temps pour prendre leur décision. C'est pas parce que ils prennent شهر ولا شهرين كتار باش يهزوا la décision. اللي كيهمني انا وكتعرفوني ديما ملي غتشوفوا هاد la liste اللي شفتوا اليوم, les noms que vous allez voir dans cette liste, c'est que à 100% اختاروا المغرب وباغي المغرب وغيجيو باش يتقاتلوا على المغرب. Donc voilà, donc à l'avenir, il y a sûrement des joueurs qui nous rejoindront, et quand ils nous rejoindront, ça voudra dire que اختاروا المغرب et à 100%. Et انا كنأكد ملي la décision ملي غيهزوها غيكونوا معنا à 100%. واللي ما غاديش يهز la décision ولا غيصبر ما غاديش يكون معنا. واللي غيهز la décision يمشي ailleurs, c'est y a pas de souci, كيبقى le choix ديالو, on va l'accepter. وفحال اللي كنقول لهم اي واحد كيبقى مغربي واخا يلعب في موطا اخر الدم ديالو مغربي وكيبقى مغربي وغنشجعوه باش يدير la carrière ديالو. بحال حنا شفنا des équipes où on va être en difficulté pour continuer à progresser et je voudrais le remercier parce que باش يجيبنا البرازيل في المغرب. عمرها يمكن البرازيل لعبت في المغرب في l'histoire. Donc voilà, c'est des grands matchs où on va encore pouvoir progresser في la lignée ديال la Coupe du Monde. كنا نقدروا نختاروا des petites équipes بحال قبل نربحوا ب4-3 الجمهور يفرح والمدرب يخرج من بعد يقول احنا مازال رابحين عندنا فرقه. Non, on se met dans la difficulté parce qu'on sait qu'on a des challenges qui nous attendent, mais pour faire des essais, non. Si Bono, il est apte, c'est le numéro 1, le numéro 2, c'est Mounir, et ensuite, vous avez vu, جبنا Reda و Ben Abid باش نشوفوا حتى مع Ben Abid l'avenir و voilà, حنا غاديين. Mais on est content des gardiens, pourquoi changer? السلام عليكم. Le plus اللي غادي تعطينا مواجهه منتخبات بحال البرازيل والبيرو خاصه ان المنتخب المغربي مقبل على استكمال التصفيات ديال كاس افريقيا ومقبل ايضا على الاستعداد لنهائيات كاس افريقيا قبل يعني بعد اقل من سنه من الان. شنو هو le plus اللي كنتظروا من مواجهه منتخبات بحال البرازيل والبيرو؟ وسؤال واحد اخر بخصوص لاعب الجيش الملكي حمزه ايغامان ما عرفتش واش تبعتي اللاعب خاصه ان كانت بعض التقارير اشارت لانه ممكن يتم الاستدعاء ديالو في اللائحه. شكرا. اخوان الله يجازيكم سؤال واحد. Bon, première question على les matchs. بعدا, c'est bien aussi de communiquer parce que il y a beaucoup de désinformation. Déjà, غنلعبوا deux équipes sud-américaines parce que غنعاودها خصكم تعرفوا les calendriers mondiaux. On peut pas inventer des matchs. Il y a des matchs de qualification في l'Afrique, donc ما كاينش فراقي اللي غيقدروا يلعبوا معنا. Donc حنا, bien sûr, on prépare la Coupe d'Afrique. ما عندناش مع شكون نلعبوا à part peut-être des équipes qui étaient suspendues et ça nous apporte rien. Après, en Europe, عندهم les qualifications ديال championnat d'Europe. Donc on n'a pas le choix de jouer les équipes sud-américaines. Et quand on n'a pas le choix et qu'on peut jouer le Brésil, qui est pour moi la meilleure nation au monde en termes d'effectifs, et le Pérou, qui est peut-être 20e ou 22e au classement mondial, خصنا نفرحوا. خصناش نبقاو الهضره خاويه علاش وحنا كتكونوا كاملين مدربين علاش ما نلعبوش les équipes africaines. بعدا سولوا علاش ما نلعبوش les équipes africaines. كتجي منكم الصحفيين باش تعرفوا باش قبل ما تسول تعرف علاش لعبنا déjà des équipes sud-américaines. ولا شنو غتجينا نلعبوا البرازيل كيفاش نقدر نجاوبك؟ On joue le Brésil, c'est le pays du football. Ils ont des top joueurs mondiaux. Ça peut que nous apporter. Quand tu veux progresser, tu te frottes au meilleur. Donc voilà, se frotter au meilleur, ça peut nous apporter que des bonnes choses, que de se frotter au moins bon. Donc voilà, la réponse, elle est dans la question. Bonjour coach, Nassim Elkarf, SNRT News. Ah, بلاتي على الولد ديال les FAR اسمح لي ماشي نسير علاش كنسول deux. الولد ديال les FAR, il est comme tous les joueurs, il y a une liste à faire. Le jeune, c'est un jeune en progression, c'est un U23 olympique. بحال اللي كنقول, il était dans la présélection comme beaucoup de joueurs. On le suit, qui travaille. Par contre, نتوما اللي خصكم تعلموا نتوما pour le futur. Il faut les accompagner, ces jeunes joueurs. ماشي علاش ماركاو ثلاثه buts ولا اربعه buts متابعين يوصلوا l'équipe nationale. قلت maintenant, on est la quatrième nation à la Coupe du Monde. Pour intégrer cette équipe, on a un travail avec le staff كنتبعوا اي واحد, et au moment اللي غنقولوا c'est peut-être le moment يجي يشم الريحه ديال l'équipe, il y a une progression اللي تا هو خصها دير pour progresser باش يجي l'équipe première ديال l'équipe nationale, باش ما نحقروش حتى هو, نحقرو plutôt, ماشي نحقروش, اسمح لي على الدارجه ديالي, pour pas le brûler, pour qu'il apprenne. Donc lui, il est sélectionné, je pense, avec les U23 olympiques. عندهم trois matchs amicaux. يمشي يماركي كل ماتش يبين والبطولة ويدبزوا مع les FAR, عندهم la Coupe d'Afrique ويزيد والوقت ديالو ولا جات له ان شاء الله غيكون الخير. Bonjour coach, Nassim El Karf, SNRT News. Tout d'abord, ben, on a compris que vous avez essayé de garder un peu la même ossature. On a vu des noms qui sont nouveaux, surtout je pense aux latéraux, et d'autres qui ont un peu sauté, comme Ilias Chair, ou d'autres qui sont pas là, on s'y attendait un peu, comme Ben Seghir de Monaco. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur ces choix-là? C'est des choix purement techniques et si vous préparez concrètement l'avenir, avec surtout quand je pense aux latéraux, parce qu'il y a beaucoup et en défense aussi avec Shadi. Ouais, il y a eu des choix qui ont été faits par défaut. Ilyes, c'est pas un choix technique, il est blessé, ça fait 15 jours qu'il ne joue pas. On ne sait pas où il en est. Est-ce qu'il va pouvoir jouer en fin de semaine? On ne pouvait pas prendre le risque d'attendre et de le mettre dans la liste pour après le retirer et rappeler quelqu'un. Je préférais avoir des certitudes dès le départ. Ilyes, il fait partie de mon groupe. C'est quelqu'un qui nous a beaucoup apporté au mondial de par son attitude et de par ses qualités pour le futur. Donc voilà, il est blessé comme Amallah. Donc voilà, ça c'est des choix. Massina aussi, il pouvait faire partie de la liste, il était dans la présélection, il s'est blessé. Donc par rapport aux blessures, justement, c'est là qu'on a intégré certains jeunes au milieu de terrain pour qu'ils puissent sentir l'odeur du groupe. Mais Ilias Chair, c'est pas un choix technique. Après, pour le choix des latéraux, on a l'avantage de savoir que Mazraoui peut jouer à gauche. On a Ashraf aussi qui peut jouer à gauche. On a Attiat Allah qui a prouvé au mondial qu'il était capable de jouer à un haut niveau avec nous. Mais on prépare l'avenir. Le cas Amraoui, il a 18 ans. Il vient de débuter en Ligue 1 à Nice. Il a joué peut-être trois matchs consécutifs titulaires. Il a joué en Coupe d'Europe, il a marqué un but. Alors peut-être c'est un peu trop tôt pour lui. Mais pour moi, il est jamais trop tôt. Des joueurs comme Ashraf, ils sont arrivés tôt. On lui envoie un signal fort pour lui dire que voilà, la porte elle est ouverte. Et on envoie aussi un signal fort à beaucoup de binationaux pour dire que l'âge n'importe pas. S'il y a de la qualité, qu'ils ont envie de défendre les couleurs du Maroc, ils sont les bienvenus. Et un joueur comme Amraoui, il était avec les U20, il était avec les U23, il suit la progression de la politique de la DTN. Donc voilà, c'est un signal fort. Et quand tu joues à Nice en Ligue 1 à 18 ans, c'est que tu as des qualités. Donc voilà, il va venir, il va intégrer le groupe, il va prendre l'odeur, il va jouer, il va s'entraîner avec des joueurs comme Mazraoui, comme Hakimi. On va l'aider à progresser en équipe nationale. C'est pour ça que la blessure de Massina, ben, elle a ouvert la porte aux gamins. Bonjour, Kautar Oudreli de l'AFP. Je voudrais savoir, est-ce que vous avez parlé avec Achraf Hakimi depuis sa mise en examen et quel regard vous portez sur cette affaire judiciaire? Merci. Oui, je parlais avec Achraf. Je parle souvent avec Achraf, comme beaucoup de joueurs. Il est serein, voilà. C'est le plus important. Nous, on est avec lui. Comme on a dit, il y a la présomption d'innocence. Donc jusqu'à preuve du contraire, pour nous et tous les Marocains, on est derrière Achraf. On le soutient. Et voilà. Et comme je lui ai dit, il faut qu'il pense au football d'abord. Il y a des gens qui vont s'occuper de ces affaires-là pour lui. Mais nous, on est tout cœur avec lui. Et Achraf, je pense que ça lui fera du bien justement de rentrer au Maroc, de sentir le soutien et de sentir qu'on le soutient. Voilà. Après, c'est quelqu'un qui est fort sur le terrain et en dehors du terrain. Amine Birouk, Radio Mars. Bonjour coach. سلام Amine. Comment vas-tu? الحمد لله. Alors justement, situation ديال le capitaine Romain Saïss qui ne joue plus du tout en club. Est-ce que vous êtes en contact permanent? Est-ce que vous avez été rassuré? Et par rapport à l'état de santé et à l'état de forme de Mazraoui, qui n'a toujours pas disputé la moindre minute depuis la Coupe du Monde à cause de ses soucis de santé. Pareil Amine. Faut que tu bosses tes cours avant. Il vient de rentrer 10 minutes ce week-end. Donc il a disputé. 10 minutes. Donc il a disputé des minutes. Donc Et Romain Saïss? Romain Saïss, il jouait avant, il n'a pas joué ce week-end et il est entré. C'est quelqu'un avec qui on est en contact permanent. Tous les joueurs, on les a toujours, ou moi ou le staff. On prend les informations. C'est pour ça, avant de faire la liste, on a bien pris toutes les informations pour pas faire d'erreur. Romain, c'est le capitaine. Là, il a eu un peu moins de temps de jeu, mais c'est peut-être pas plus mal après la Coupe du Monde qu'il a fait, que par rapport au rythme qu'il a eu. Il est serein. Il a eu quelques soucis avec son club à son retour, puisqu'il devait peut-être quitter le club. Ça lui a peut-être porté préjudice, mais c'est quelqu'un qui est fort, c'est quelqu'un qui sait ce qu'il a à faire. Après, voilà, c'est un de nos leaders. On en a besoin. Qu'il ait un match ou deux de moins, ça m'empêche pas de compter sur lui. Ce sera un souci si ça perdurait sur du long terme. Mais sur du court terme, c'est pas un souci pour moi. السلام عليكم سي وليد بخصوص التمثيليه ديال اللاعبين ديال زهير حجاري موقع Le 360 Sport. فين هو؟ سلام. سلام زهير حجاري موقع Le 360 Sport. وليد التمثيليه ديال اللاعبين ديال البطوله المحليه ضعيفه في squad liste ثلاث لاعبين فقط عطيه الله وجوج حارسين ديال المرمى. واش وليد ما مقتنعش بالمنتوج المحلي؟ وشفنا جبران ما كاينش اللي كان في اللائحه ديال la Coupe du Monde وحتى وليد ما بقيناش كنشوفو كيتبع المباريات ديال البطوله. واش عندك كاين شي المنتوج ما كيروقش وليد الركراكي؟ Pareil, متابع يمكن ما كتشوفنيش يمكن كنمشي بكاسكيطه ولا كنمشي les loges. تفرجت بزاف الماتش ديال البطوله كنعرفها بعد كاس العالم. تفرجت في محمديه في وجده ضد le FUS les FAR ما شفتونيش. دابا صعيب ملي كنمشي للستاد خصني نتحبع هي هذه المشكل هاك الحمد لله. لا لا ما غاديش ندخلوا في ديك الشيء ديال قبل كان avant ولا après la Coupe du Monde. ما نبقاوش ندخلوا في بطوله ماشي بطوله. C'est pour moi, c'est les meilleurs du moment و هادو اللي جايين في ال futur هما اللي جاو. جبران, c'est un joueur qui est très important pour moi. Et donc ça prouve que ما كنجيش العاطفة. En ce moment, pour moi, il est un peu moins bien, Yahya. Même si son dernier match à Petro, il a fait un gros match, mais c'était peut-être un peu trop tard pour intégrer la liste avant. ماشي جبران اللي كنت كنعرف واللي كنت باغي. Donc c'est peut-être un message ليحيى باش يفيق. Il y a encore 2 ou 3 mois de compétition avant les matchs de juin. La liste, elle n'est pas fermée. Une sélection, comme on dit, c'est une sélection. كاينين يقدروا يدخلوا كاينين يقدروا يخرجوا. يحيى خرج. Après, les autres joueurs ديال البطوله aujourd'hui, malheureusement pour eux, c'est pas une question de niveau de talent, c'est une question qu'aujourd'hui, le Maroc, c'est une grande équipe. C'est le seul problème اللي عندهم. C'est que si tu es un ailier في البطولة خصك تحيد زياش خصك تحيد زرزولي خصك تحيد زروري خصك تحيد ابو قلال اللي كيماركي خصك تحيد ناسيري خصك تحيد امرابط. خصكم تفرحوا ملي maintenant les binationaux اللي كيجيو كيلعبوا في فرق كبارين وباش تحيدهم خصك تكون في مستوى خصك تماركي 25 buts في البطوله خصك تماركي assist ولا تماركي but tous les week-ends باش تحيد واحد. Mais انا ما عنديش بطوله ولا ماشي بطوله كنفرج ولا شفت par exemple كان عندي الولد ديال les FAR بحال اللي قلت له l'attaquant, à un moment donné ماركا 4 buts, mais c'est pas parce que t'as marqué 4 buts sur 2 mois que غتحيد ناصيري ولا حمد الله ولا شديره اللي تا هو كيماركي. زيد ديروا لي الضغط بحال اللي كنقول. Mais ولا عندك un nom اللي كيبان لك انت كان عنده بلاصتو قولها لي باش نهضروا. عندك شي واحد اللي كيبان لك كان نقدر نحيد لواحد اخر ولا لا؟ بطوله ما نبقاوش حتى نتوما ما تبقاوش بطوله ولد محلي binational سالات. Président حيد ديك محليا دابا عندنا U23 ما بقاش محلي عندنا équipe A اللي كيستاهل يجي بطوله لعب في خريبكا لعب يقدر يطير اكرد ولا عندك شي défenseur central وكيستاهل غيجي. وفي la pré-liste درت بزاف د اللعابه ديال البطوله, mais à un moment donné عندي 30 places, 26 places. كنفكر في le futur واللي يستاهل عندهم des U23 عندنا des joueurs ديال البطوله U23 اللي جايين غيمشيو مع les U23 يبانو. Mais pour moi, y a pas de بطوله pas بطوله. عندي واحد كيلعب في الطاليان واحد المغرب واحد في مصر واحد في قطر واحد في السعوديه اللي كيبان يقدر يدخل في ال groupe ديالي مرحبا. اخر ثلاث اسئله. شاد سلمى صحفية في إذاعة Hit Radio. Coach وليد، كنا قرينا تقارير انه كاينه علاقة توتر بين الاخوين سامي وريان ماي مع المنتخب الوطني. شفنا اسم سامي ماي في اللائحة الموسعه، بغينا نعرفوا واش كان تواصل بينك وبين الاخوين ماي. Pareil, c'est un souci, c'est bien qu'on en parle. Et moi, j'ai de soucis avec personne. Les frères Maé, ils n'ont pas de soucis ni avec moi, ni moi avec eux. Il y a une liste, il y a le football, il y a une sélection, comme j'ai dit. ما درتهمش في la liste la Coupe du Monde. Peut-être كنت غالط, peut-être j'avais raison. C'est les choix d'un sélectionneur. Ils étaient dans la présélection, باش تشوف ما عنديش مشكل معاهم. Mais après, j'estime qu'aujourd'hui, il y a meilleur que eux pour le moment. À eux, par leur performance, يخدموا فحال اي واحد، فحال جبران اللي قلت له يخدموا باش يرجعوا في المنتخب. المنتخب بحال اللي قلت، c'est pas un club, c'est une sélection et c'est aussi une alchimie اللي كنفتش باش نكونوا عندنا une équipe في هاد l'équipe pour avoir les meilleures performances possibles. Et après, c'est à eux, au quotidien, dans leur club, de travailler, de faire le maximum باش يرجعوا ou pour me montrer que j'ai tort de pas les sélectionner. Après, c'est vrai que باش ما نكذبوش، il y a eu des joueurs qui ont moins joué avant la Coupe du Monde اللي ديتهم par rapport aux performances qu'on parle. Après, c'est des choix que je peux assumer sur un moment à court ou moyen terme, mais à long terme, بحال اللي كان غنقول هاد groupe اللي غيجي، les décisions de prochains clubs et les décisions que je prendrai à l'avenir, elles seront primordiales parce que je prépare la Coupe d'Afrique. Et donc, il faudra bien choisir son club, il faudra bien choisir l'évolution de leur carrière باش يدخلوا في هاد le groupe, parce que la concurrence, plus on avance et plus المغرب بحال اللي قلتو، il y a des nouveaux joueurs qui vont arriver, il y a des joueurs qui vont jouer dans des grands clubs et qui vont vouloir venir à l'équipe nationale et piquer la place de واحدين. Donc chacun doit penser en priorité pour l'équipe nationale ولا باغي dans leur choix. Mais pour les frères Maé, non, ما اتصلتش بهم parce que je vais pas appeler à chaque fois tous les joueurs pour expliquer un choix de sélectionneur. Je pense pas qu'il y a beaucoup de sélectionneurs qui l'expliquent. Alors, quand j'estime qu'il faut que je prenne le temps d'appeler, je le fais. Quand j'estime que j'ai pas besoin d'expliquer pourquoi j'ai préféré un tel que un tel, non, la sélection, j'ai pas expliqué كندير la liste ديالي. Quand il y a des blessures, quand je prends le temps d'appeler pour savoir ce qui se passe. Quand il y a des méformes, je prends sur des joueurs très très importants pour moi. Mais après, أي واحد خصو يخدم ومرحبا. L'équipe nationale est ouverte à tout le monde. السلام عليكم، هشام بن ثابت من جريدة العلم. سي وليد، شنو وجدتي لنا بالنسبة للاعبين باش تخرجهم من الاجواء ديال المونديال والفرحه ديال المونديال ويبداو صفحة جديدة ديال منافسات اخرى اللي هي المنافسات الافريقيه؟ شكرا. Ouais, déjà le discours, ملي غيجيو صافي سالات الكاس العالم، عندنا des objectifs à moyen ou long terme. Donc voilà, حتى الدراري باني غيجيو عارفين شنو كيستناو لهم. دابا فرحنا المغاربه، الحق بغينا نفرحوهم كثار. Donc on a du travail, on a deux matchs باش نعرفوا à quel niveau on est encore après la Coupe du Monde et peut-être que la réponse غتكون في ال terrain. غنشوفوا المستوى ديالنا مع البرازيل ومع البيرو، ومن بعد اما غنتقلق اما غنكون فرحان. Ça veut dire غيفهموا ملي خصنا نبقاو في هذا المستوى ولا ما لعبوش بحال اللي كنا في Coupe du Monde, ça veut dire que justement مازال عندنا راسنا في Coupe du Monde. Mais je pense pas, je pense que ce groupe, il sait où il veut aller. إن شاء الله, on va bien travailler la semaine pour faire deux grands matchs contre le Brésil et contre le Pérou, إن شاء الله. اخر سؤال، تفضل سي شاني. Youssef Chani, Radio 2M. Walid Regragui, on sait que l'après-Coupe du Monde, ماشي بحال l'avant Coupe du Monde, واش il y a des joueurs qui vous ont contacté directement باش يلبسوا le maillot؟ واش لقيتي une facilité de convaincre, on parle de quelques joueurs qui ont été اللي مشيتي دويتي معاهم pour qu'ils viennent à l'équipe nationale? Est-ce que c'était plus facile à toi de les convaincre ou pas? Merci. C'est pas une question de plus facile ou pas plus facile, c'est pas une question de convaincre. Convaincre, j'aime pas le mot en fait. Parce que convaincre, ça veut dire حنا كنمشيو حنا كمغاربه نمشيو نقولوا الله يحفظك اجي تلعب معنا. ما كايناش في le discours ديالي. ملي كنمشي نجلس مع ابراهيم ولا كنمشي نجلس مع des binationaux pas qui ont de l'incertitude, c'est d'abord pour présenter le projet وباش نقول لهم voilà, mon discours, il est pas plus facile, il est réel. كنقول لهم الفرقة ديال ال demi-finale, la dernière demi-finale ديال ال Coupe du Monde اللي ربحت اسبانيا، البرتغال، بلجيكا، لعبت مع كرواتيا، ربحت كندا و qui est dans le top 11 mondial واللي عندها un projet à moyen long terme avec des joueurs de très haut niveau, avec des conditions extraordinaires. Voilà, la porte, elle est ouverte pour venir. بغيتي تجي مرحبا، ما بغيتيش تجي بسلامة, c'est tout. Il est simple, le discours. Mais après, pour avoir ce discours, il faut quand même s'asseoir parce que c'est des êtres humains. Il faut discuter, il faut leur présenter le projet, فين بغينا نمشيو وفين بغينا نوصلوا، واش هما غيشوفوا راسهم في هذا ال projet ولا لا. شافوا راسهم le projet il est intéressant، مرحبا. ما كايناش des Marocains بحال اللي قلت qui veulent défendre le drapeau. شفتهم في كاس العالم، il y en a beaucoup et qui sont prêts à le défendre au plus. Mais après, attention, bien sûr qu'on cherche toujours à améliorer le groupe avec des joueurs de très haut niveau et de qualité, parce qu'on veut toujours, nous aussi, gagner des titres et être au haut niveau. Donc voilà, on fait le travail avec le staff pour suivre tous les meilleurs Marocains dans le monde, comme je l'ai dit, qu'ils soient dans la Botola ou à l'étranger, des futurs pépites. Mais comme j'ai dit, il faut qu'on respecte notre équipe nationale. C'est-à-dire que dans les grands pays européens, leurs meilleurs joueurs à 18 ans, 19 ans, ils viennent jouer avec les U20, ils viennent jouer avec les U23, et ils font le cycle, comme a fait Achraf Hakimi, comme a fait En-Nesyri, comme a fait Mazraoui. Ils ont joué avant avec les U23, ماشي عيب تجي avant avec les U23 et après intégrer les A. Et le meilleur exemple, هو أخنوس. كان مع les U23 جبتو من بعد. Mais au moins le choix, il est clair. Mais le chantage بحال اللي قلت, non mais moi, si je viens, c'est juste avec les A au départ. En tout cas, avec moi, ça fonctionnera pas. Et ils le savent. Et tous ceux qui sont dans la liste aujourd'hui, qui peuvent être U23, et je crois, si je me trompe pas avec le staff, عندنا سبعة qui peuvent être U23. C'est-à-dire qu'on est en train de préparer aussi l'avenir. C'est des joueurs qui ont fait le choix de venir défendre les couleurs du Maroc et c'est tout en leur honneur. Et peut-être qu'ils peuvent être avec moi comme du lundi au jeudi et le jeudi intégrer les U23, aller jouer un match de U23. Mais il y a la passerelle. C'est ce que j'essaye de faire pour l'avenir. Mais إن شاء الله, le discours, pour être honnête, avec beaucoup de joueurs, il est positif. On avance dans le bon sens. اخر سؤال قائمه. Oui. السلام عليكم، قائمه بالعوشي، قناه الاولى. الاكيد ان هذا الماتش ديال المغرب مع البرازيل كلشي كينتظروا، كما قلنا ماتش تاريخي، اول مره البرازيل، اول مره الفريق الوطني امام الجمهور ديالو في احتفال بالملعب الكبير بطنجه، سهره رمضانيه من بعد صلاه التراويح، نلقاو بانه ال terrain غادي يكون عامر. غير بغيت نسول واش مره اخرى سير سير غتعاود ان شاء الله امام البرازيل؟ الجمهور اللي كيحكم في هذا السير حق. Non, la vérité, c'est que on est très content. Je pense que tout le monde est content. نلعبوا بعدا، كان مهم نلعبوا ماتش في المغرب، هذه c'était la condition importante مع الجامعة, mais on voulait ramener un grand pays de football parce que je pense que الجمهور المغربي مع شنو دار في كاس العالم جاي يسدنا لهيه، والناس اللي مساكن ما قدروش يسافروا يشوفوا الفرقه، كان خصنا نحطوا لهم à la hauteur de l'amour اللي عطاونا et du mérite اللي الجمهور مغربي اما في المغرب اما على برا il mérite un grand match. Et je pense que quoi de mieux que de jouer le pays du football, le Brésil? Donc en plus à Tanger, on joue à Tanger parce que c'est le stade aussi اللي عنده 65 000 places, donc نقدروا un peu plus نحطوا le plus de supporters باش يجيو. Ça va être une fête, mais ça reste un match important لينا. On ne le prend pas comme une fête seulement مع الجمهور. On est content de jouer فالدار, mais on veut faire un grand match. On veut montrer que المستوى كاينة. Et on est vraiment content نشوفوا الجمهور ديالنا. Et encore, كنعاودها, leur dire merci على الحب اللي عطاونا في هاد la Coupe du Monde ومور هاد la Coupe du Monde. وبحال اللي قلت، النية كاينة دابا، donc خصنا نبقاو في هاد النية إن شاء الله. Ça fait les questions؟ جا واحد جلال والو. Bon, c'est bien. Pour finir, juste, كنت باغي نسالي على اللي طرا ces derniers temps par rapport au président de la fédération, Fawzi Lekjaa. Premièrement, déjà, je voudrais le remercier parce que voilà, moi, ça fait pratiquement 6 mois اللي كنخدم معاه وكنشوف le travail اللي كيدير au quotidien, la passion اللي كيعطي على الكرة المغربية. Et اللي طرا هاد الايامات ما عجبنيش parce que ملي كتقيسو le président de la fédération، بحال اللي كتقيسو المنتخب وبحال اللي كتقيسو le football marocain, parce que sans parler de critique, la critique أي واحد يقبلها, et je pense que le président, il est très bien placé pour accepter la critique. Et quand il y a de la critique, ça va. Quand il y a des insultes, quand il y a une cabale médiatique بحال اللي دارت هاد اليومين على واحد الراجل اللي. Qu'on le veuille ou pas, leader pour le football marocain. Et vous avez le parfait exemple devant vous, un joueur qui a joué pour l'équipe nationale, qui a été adjoint et qui a vu l'évolution du championnat, les infrastructures, المستوى ديال المنتخب, les participations aux Coupes du Monde, que ce soit masculine, féminine, les clubs marocains maintenant aujourd'hui qui règnent sur l'Afrique, les Champions League gagnés par le Wydad, les Coupes de la CAF par Berkane ou bien le Raja, les Super Coupes, les Champions League féminines. Le football avance bien. Et je pense que c'est dommage parce que هضرت على النية قبل la Coupe du Monde وبانت لي مرة مرة on oublie encore que la force ديالنا هي هادي, l'engouement. Alors critiquer, je pense que c'est bien. Par contre, être honnête, c'est encore mieux. Je pense pas que les gens qui ont bâti cette cabale médiatique, ce soient les vrais supporters du football. Je pense que ces gens-là se trompent de cible et ce n'est pas le bon moment parce qu'aujourd'hui, voilà, le football marocain est arrivé à un moment qui est charnière pour qu'on avance ensemble. Donc voilà, on est solidaire, que ce soit moi, le staff ou أي واحد في الكرة د المغرب avec le président. وما نساوش moi je suis arrivé il y a 10 ans, on jouait sur des terrains synthétiques في المغرب. La Botola, le VAR, je pense que c'est le seul pays peut-être en Afrique qui a le VAR. On avance à une vitesse qui est extraordinaire. La critique, ça fait avancer, mais il faut savoir que voilà, moi aujourd'hui en tout cas, je suis solidaire de tout cœur avec lui. وأنا شاهد كتعرفوني نهار اللي طرا شي حاجة je le dirais, mais aujourd'hui le Maroc avance bien و ça m'a vraiment pas plu. Et c'est pas bon même pour l'équipe nationale ou pour nous. Donc voilà. Mais je pense qu'on est tous solidaires aujourd'hui avec le président. Et c'est bien, mais je me devais de dire un mot à mon nom et au nom de tout le staff pour dire qu'on est avec le président et qu'il fait du très bon travail. Voilà. شكرا شكرا لكم الى فرصه مقبله باذن الله. Merci. À bientôt.